בנוגע לענינינו איז אט דער ענין החידוש איז דאס וואס מען דארף בכלל האבן חידוש, אזוי ווי ס'איז געווארן רחמנא ליצלן העדר השמחה בכמה וכמה פון בני ישראל, מ'איז פארמאטערט פון גלות, פארמאטערט פון דעם מאטערן זיך, און מ'איז פארמאטערט פון ווארטן אויף משיח'ן, און וואס דאס איז דאך א טענה צודקת עד מתי. מה דאך אין זמן פון נבואת ישעיה האט מען שוין געפרעגט דעמאלט שומר ממי לב עד מתי, מה דאך אז בדורות שקדמונו נאך פאר די גזירות רחמנא ליצלן האט מען דעמאלט געשריען עד מתי עבר קיץ כלה קיץ ועדיין לא נושענו, על אחת כמה וכמה אז מ'איז דורכגעגאנגען אט די אלע עניינים. וידע איניש בנפשיה דעם מעמד ומצב איז דאך א זעקה וואס זי בוקעת עד לב השמים עד מתי, און מען זעט אז מען שרייט און מען בעט און מען שווייגט, וכידוע דער משל פון דעם מגיד וואס ווערט געבראכט ביי חסידים זאגן דאס בשם המגיד, אז דעם אייבערשטנ'ס טענה איז און ברענגט ארויף א משל. אז בשעת דער אב באהאלט זיך פון דעם בן, איז דאך ניט חס ושלום ווארום ער וויל ניט זיין צוזאמען מיטן בן, ער וויל אז ביים בן זאל זיך נתעורר ווערן א תשוקה אויף זוכן דעם אב און געפינען דעם אב, וואס בשעת ער איז בתמידות עם האב איז דאס אין אים ניט ניכר, תענוג תמידי אינו תענוג, דער אב בשעת ער באהאלט זיך. איז אט דעמאלט ווערט נתעורר ביי דעם בן א תשוקה, היתכן אז ער זעט ניט דעם אב, ביז וואנעט ווי כלשון פון דער סדרה פון פרשה פון י ג שבט, היש הוי' בקרבנו אם אין, וואס דאס נעמט זיך פון עמלק'ן טאקע, ווי גלייך איז דערנאך געווען ויבא עמלק, ווי רש י טייטשט עס אפ. אבער פון עמלק'ן ביי אין וועלט קומט עס דערנאך אראפ דער ענין וואס נצטננה האמבטיה בפני כל הרואים, ביי די וואס זעען דאס בעיני בשר קען דאס ביי זיי אויכעט פועל'ן אזא מין סארט ענין, ער ווייסט טאקע אז ס'איז דא אזא מין מציאות, אבער בקרבנו דאס ווערט ביי אים א ספק, ס'איז דא הוויה יש בעל הבית לבירה זו מיט אלע פרטי הדברים. ער ווייס אפילו אז ער ווערט נתהווה מחדש מאין ואפס המוחלט, אבער וואס איז דאס ביי אים? דאס א התהוות וואס דאס איז אין אן אופן פון סובב כל עלמין, און ניט ווי ער טייטשט אפ אין תניא אז דאס איז סובב דערפאר וואס מ'איז ער האט ניט אין דערויף דעם הרגש, דאס נעמט אבער דורך תוכו ותוכיותו. נאר ער טייטשט סובב כל עלמין ארום און ארום, אבער בקרבנו איז ערשט ווערט ביי אים א ספק, און פון דעם ספק הייבט ער אן טענה'ן אז וויבאלד אותותינו לא ראינו ואין אתנו יודע עד מה, איז דעמאלט עזב הוי' חס ושלום את הארץ, עד כדי כך אז ער ווערט נתייאש און הערט אויף זוכן. און אט דאס איז וואס מען זאגט אין דעם משל, אז בשעת דער אב דערזעט אז דער בן זוכט אים ניט, אט דא ווערט ער דער ערשטער דער אמת'ער ענין הגלות. כל זמן דער בן זוכט אים, איז דאס גופא א הכנה און דאס גופא איז א ניצוץ און דאס גופא איז התחלה פון דער גאולה. ווארום ער זוכט אביו, אין דערויף ליגט זיין רצון, אין דערויף ליגט זיין השתדלות. אז ער הערט אויף זוכן אדער מצד חיסרון דעת, אדער מצד ייאוש, אט דעמאלט ווערט דאך אנכי הסתר אסתיר פני, ווי דער בעל שם טוב טייטשט אפ אז דער הסתר אליין שטייט בהסתר, ער ווייסט גארניט אז ס'איז א הסתר. ובפשטות ער טראכט ניט וועגן געטליכקייט, ער טראכט וועגן וועלט, טראכט אויף א כשר'ן אופן, טראכט ווי שטייט אין שולחן ערוך, לערנט תורה, לערנט ער ווי מען דארף לערנען תורה, אבער טראכטן וועגן נותן התורה בשעת לימוד התורה, און טראכטן וועגן משא ומתן באמונה, וועגן דעם וואס הוויה הוא הנותן לך כח. לעשות חיל, האט ער אויפגעהערט טראכטן, און בשעת מען טענה'ט מיט אים, זאגט ער, וואס האט מען א טענה צו אים? די טענה דארף זיין צו דעם אייבערשטן, וכאמור עד מתי, אז דער אב דארף זיך טאקע האלטן פון דעם בן, כדי דער בן זאל אים וועלן זוכן, און ביי אים זאל נתעורר ווערן א תשוקה ווי פון ארץ ציה ועיף בלי מים. זעצט אים אריין אין א חשך כפול ומכופל, און דערנאך ווערט הראשונים כמלאכים וכבני אדם, און דא איז אפילו נישט כחמורו של ר' פנחס בן יאיר. ביחד עם זה מאנט מען ביי אים אז ער זאל האלטן אין איין זוכן. זונטאג געזוכט, מאנטאג געזוכט. און אז מען זוכט אויף דערויף א הסברה, זוכט מען אין ספרי מוסר, מען זוכט אין ספרי חסידות, דערנאך געפינט מען א פסק דין ברור אין גמרא, א כלו כל הקיצין. ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. און דערנאך האט מען דעם פסק דין ברור אז הרהור תשובה איז דאס א ווערט ער א צדיק גמור, און ס'איז ניטא קיין מציאות פון א אידן וואס צי מצד אהבה צי מפני היראה מאיזה סיבה שתהיה איז ביי אים ניט געווען קיין הרהור תשובה. ניטא אזא מין מציאות ביי א אידן, על אחת כמה וכמה בדורינו וואס האט זיך אנגעזען היה לא תהיה לא תקום פעמיים צרה, די אלע עניינים וואס האט געטראפן בעינינו וואס מ'האט עס בעינינו ראינו ולא זר ובאזנינו שמענו ולא אחר וואס כאמור לא תקום פעמיים, שוין גענוג ווי דער מיטלער רבי שרייבט אז מער וועט עס נישט זיין חס ושלום. אבער געזען האט מען דאס, און געהערט האט מען דאס, און געדענקען געדענקט מען דאס. און זיכער כאמור כל ישראל, ניטא אזא מין מציאות וואס זאל זיין באפשרי אז האט נישט געהאט קיין הרהור תשובה, און האט געהאט ניט איינמאל נאר כמה פעמים ככה. און וואס האט מען א טענה צו א בשר ודם וואס ער א מדוד ומוגבל, און א מדוד ומוגבל על ידי הקדוש ברוך הוא עצמו, קען מען שוין דערפאר אויך קיין טענות ניט האבן, און א מדוד ומוגבל מיט דאס וואס ער קען פארנעמען. דערנאך קומט מען צו אים מיט א טענה היתכן ער טראכט ניט וועגן דער גאולה אף על פי וואס ער זאגט אדער ער ווייס אז אנדערע זאגן און ער טראכט וועגן דעם אז אצפה לו בכל יום שיבוא און דערנאך וויל מען אז ער זאל שטיין אין דעם מעמד ומצב כל היום כולו, ס'ניט אפשרי און דער אייבישטער מאנט ניט אינו מבקש. אלא לפי כוחו, און וואס ער אליין האט נישט געגעבן מערער קיין כוחות. און אט דאס איז איינע פון די עניינים בשעת מ'איז מוסיף ניט סתם אור, נאר אין אור גופא און מוסיף א אור המשמח, אן אור וואס איז פארבונדן מיט שמחה, וואס שמחה איז דאך פורץ גדר, איז אט דעמאלט איז דאס פורץ זיינע גדרים, און פורץ די גדרים פון וועלט, און פורץ די גדרים פון חשך כפול ומכופל, ובפרט נאך לכן תורת הבעל שם טוב הידוע, אף על פי וואס חסידות ברענגט עס ניט אראפ מטעמים מובנים. וואס חסידות ברענגט זיך כמה טעמים וואס מען נעמט משקה בשעת א פארברענגען. און צוזאמען מיט די זהירות בזה, כידוע די שיחה פון דעם בעל ההילולא וואס שוין אויכעט געדרוקט אויף משקין קודם השחיטה, כדי אויף אראפנעמען די סירכות וכו' און ווי אזוי ס'דארף זיין די זהירות, און כאן אויכעט א מקום אויף איבערחזר'ן נאכאמאל דאס וואס איז פשוט בלאו הכי, אז שלא כדעת וואס ווילן אפנארן א צווייטן און זאגן אז דאס וואס האט זיך אמאל גערעדט מיט די גאנצע שארפקייט בנוגע צו זיין נזהר אין נעמען משקה און נישט זוכן זיך היתרים, ווארום דאס איז היתרים וואס זיינען אינגאנצן ניט אויסגעהאלטן בכלל, ובפרט נאך זיינען זיי בהיפך צו די ווערטער און צו די שיחה פון נשיא דורנו פון בעל ההילולא, וואס כאמור איז זי שוין געדרוקט בנוגע צו זיין די זהירות אין נעמען משקה און ווי אזוי משקה דארף גאר זיין מאוס ווי ער זאגט דארט. על אחת כמה וכמה אז מען וויל אריינשלעפן דעם נפש אלוקית און זאגן אז דאס איז נוגע זיין נפש אלוקית כדי זי זאל קענען דינען דעם אייבערשטן דארף ער נעמען משקה. ניט נאר אז ער טוט ווי דער נפש הבהמית וויל, נאר ער וויל נאך די נפש אלוקית אויך אריינשלעפן אין דעם ענין. וואס כאמור אין א ענין של התוועדות של שמחה ניט קיין ענין לערבב בענינים של היפך. וואס אין כתר שם טוב איז אויך געדרוקט א משל פון בעל שם טוב אויף דעם, און דער בראקט אז דאס זאגט אז דאס איז משל צו א בן מלך וואס ער איז פארוואגלט געווארן בשביה צווישן פרעמדע, און אזוינע וואס האבן קיין מושג ניט, ניט פון א מלך, ניט פון בן מלך, ניט פון קיינע זאכן ניט. און דערנאך האט ער באקומען א בשורה טובה מבית אביו המלך. ער געפינט זיך אבער בבית האסורים צוזאמען מיט די גוים וואס ארום אים, און הייבט ער אן טראכטן ער וועט זיך אוועקשטעלן טאנצן און זינגען, וועלן זיי אים מבלבל זיין, איז אט דעמאלט איז די עצה אז בשעת ער שטעלט אוועק משקה און זעט אז זיי זאלן טרינקען און במילא טרינקט ער אויכעט, אט דעמאלט זיינען זיי אים ניט מבלבל, און אט אט דעמאלט קען עס זיין שמח אויכעט בגלוי, וואס זיי מיינען אז דאס איז די משקה און ער ווייס אז דאס איז מצד די בשורה טובה שקיבל מבית אביו המלך. און אזוי איז ער מסיים דאס בדוגמא די נפש אלוקית. איז אראפגעקומען אין א נפש הבהמית, און די נפש הבהמית געפינט זיך אין עולם הזה הגשמי והחומרי, און אז מ'זאגט עבדו את הוי' בשמחה, באטראכט זיך די נפש אלוקית, ער איז ארומגערינגלט מיט זיין נפש הבהמית, מיט חלקו בעולם, מיטן גאנצע וועלט ארום אים, ער וועט זיך אוועקשטעלן זינגען און טאנצן זיי מבלבל זיין. בשעת ער טרינקט אן זיין נפש הבהמית, במילא קומט אויכעט עפעס אן טאקע אין נפש אלוקית, אבער די נפש הבהמית הערט אים אויף צו מבלבל זיין.